Yo nunca creí que un beso pudiera destruir una familia entera. Pero el de Alejandro lo hizo. Aquella noche en la cocina. Con el olor a pizza quemada impregnando el aire. Él se arrodilló y yo supe que mi vida en Oviedo acababa de romperse como un plato de loza asturiana. ¿Quién iba a imaginar que invitarme a cenar sería el detonante de un secreto que nos devoraría a todos? Me llamo Nicolás. Tengo 32 años y vivo en un piso viejo del casco antiguo de Oviedo, donde las calles empedradas huelen a sidra derramada y a lluvia perpetua. Crecí en una familia de panaderos. De esos que amasan el pan con las manos callosas y las creencias aún más duras. Mi padre. Un hombre de bigote espeso y ojos que no perdonan. Siempre dijo que los hombres de verdad no lloran ni aman a medias. Mi madre. Con su delantal eterno y su rosario al cuello. Asentía mientras horneaba empanadas. Susurrando que el amor verdadero es el que Dios bendice, hombre con mujer. Hijos en fila. Una casa llena de ruido y no de silencios. Yo era el hijo mayor. El que debería haber continuado el negocio familiar. El que cargaba sacos de harina al amanecer y fingía risas en las cenas dominicales. Pero desde que tengo memoria, algo en mí no encajaba. No era el peso de la harina, sino el de un deseo que me ahogaba por las noches. Un anhelo por pieles que no eran las que mi padre aprobaba. Alejandro entró en mi vida como un vendaval asturiano. De esos que barren las hojas secas de los parques de San Francisco. Lo conocí en la panadería. Hace 3 años. Cuando vino a pedir un roscón para una fiesta de cumpleaños. Era alto. Con el pelo revuelto por el viento del norte y una sonrisa que cortaba como el queso Cabrales, afilada. Intensa. Imposible de ignorar. Trabajaba como profesor de historia en el instituto. De esos que cuentan batallas pasadas con el fuego de quien las ha vivido. Al principio. Eran charlas inocentes, él pedía pan de centeno y yo le contaba anécdotas de mi abuelo. El que luchó en la guerra civil y volvió con cicatrices que no eran solo físicas. La historia no es solo fechas. Nico, me dijo una vez. Mientras pagaba con billetes arrugados. Es lo que callamos. Aquella frase se me clavó como una espina. Porque yo llevaba años callando. Callando las miradas que le robaba cuando se inclinaba para oler el pan fresco. Callando el pulso que se me aceleraba cuando su mano rozaba la mía al darme el cambio. Nuestra amistad creció en los márgenes de lo cotidiano. En esas grietas que Oviedo ofrece a los que no encajan del todo. Paseábamos por el Naranco al atardecer. Cuando el sol tiñe de oro las cimas y el aire huele a hierba mojada. Hablábamos de todo, de la independencia de Cataluña que dividía al país como un cuchillo mal afilado. De los bares de la calle Gascona donde la sidra salpica camisas y risas. De cómo el asturiano se nos escapaba en las palabras cuando nos emocionábamos. Él me contaba de su divorcio reciente. De una exmujer que lo dejó por un tipo de Madrid con más ambición que cariño. Y yo asentía. Ocultando que mi propia soledad era un abismo más profundo. No tenía novia. Ni planes de tenerla, mis citas eran efímeros encuentros en apps que borraba al amanecer. Sombras en moteles de las afueras que no miraban a los ojos. Con Alejandro. Era diferente. Era real. Nos sentábamos en bancos del Parque de Buenavista. Compartiendo una botella de vino tinto de Ribera del Duero. Y por primera vez. No sentía que actuaba un papel. Él me hacía reír con chistes sobre Franco y la posguerra. Y yo le confesaba miedos que ni a mi terapeuta le había dicho, el pánico a decepcionar a mi familia. El peso de ser el buen hijo en una ciudad que te juzga por lo que pareces. No por lo que eres. Pero Oviedo no es una ciudad compasiva con los secretos.
Es un laberinto de fachadas barrocas y miradas inquisitivas, donde las vecinas chismorrean detrás de cortinas de encaje y los curas en la Catedral de San Salvador predican sobre pecados que tocan demasiado cerca. Mi familia lo sabía todo sin saber nada. Mi hermana menor, Elena, la que se casó joven y ahora cría 2 niños en un piso de la Lila. Me pinchaba con bromas, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? ¿Nico? Mamá ya sueña con nietos. Yo sonreía. Cambiaba de tema. Pero por dentro se me retorcía algo como un trapo estrujado. Mi padre, con su ronquera de fumador empedernido, me daba palmadas en la espalda que dolían más que animaban. Eres hombre. Hijo, encuentra una moza y hazme abuelo antes de que me muera. Y mi madre. ¡Ay! Mi madre. Ella era la que más dolía. Con sus abrazos que olían a vainilla y a reproche silencioso. Dios tiene un plan para ti, Nicolás, me decía mientras me servía fabada en las comidas familiares. Yo quería creerle. Pero mi plan era otro, sobrevivir sin romper el molde. Alejandro y yo nos veíamos cada vez más. De charlas en la panadería a cenas improvisadas en su piso de la corredoría. Un barrio moderno con vistas a la sierra que contrastaba con mi viejo mundo de hornos y harina. Él cocinaba mal, pero con ganas, paellas que salían aguadas y carnes que se pasaban. Pero nos reíamos hasta que nos dolía el estómago. Una noche de otoño, con las hojas amarillas cubriendo las aceras como un manto melancólico, me invitó a pizza. Nada fancy. Nico. Solo nosotros. Una botella de cerveza y una margarita que no queme el techo del paladar. Acepté. Porque con el todo era fácil. Como respirar aire puro después de un día en el horno. Su piso era un caos ordenado, libros de historia apilados en el suelo. Pósters de Goya en las paredes y un balcón donde fumábamos cigarrillos electrónicos mientras veíamos las luces de Oviedo parpadear como estrellas caídas. Aquella noche. El ambiente era el de siempre, música de Joaquín Sabina sonando bajito. El pitido del horno anunciando la pizza. Y nosotros dos. Sentados en taburetes de la cocina. Con las rodillas rozándose bajo la isla de granito. Hablamos de tonterías al principio, de cómo el Real Oviedo había perdido otro partido. De si el queso de Cabrales era mejor que el de los Alpes. Pero el vino Gun Rioja que él había guardado para ocasiones especiales aflojó las lenguas. Me contó de su infancia en Gijón. De un padre minero que murió joven en la hullera y una madre que cosía para sobrevivir. Aprendí a callar pronto. Nico. A no pedir lo que no se da. Sus ojos, del color del mar Cantábrico en tormenta, se clavaron en los míos. Y sentí un tirón en el pecho. Como si un hilo invisible nos uniera. Yo le hablé de mi propia cárcel, de las noches en que me despertaba sudando. Soñando con cuerpos que no eran los míos. De cómo fingía interés en las clientas guapas de la panadería solo para que mi padre sonriera. Eres más que eso. Nico, murmuró él. Y su mano se posó en mi antebrazo. Cálida. Firme. No la retiré. Por primera vez. No quise retirarla. La pizza llegó chamuscada por los bordes. Pero la devoramos como si fuera maná. Reíamos de lo ridículo que era quemarse la lengua. De cómo Oviedo parecía una aldea donde todos se conocían demasiado. Pero entonces. El silencio cayó como una cortina pesada. Alejandro se levantó para servir más vino. Y cuando volvió. Sus ojos estaban rojos. No de alcohol.
sino de algo más profundo. Nico, hay algo que tengo que decirte. Su voz tembló. Y el mundo se inclinó. Se arrodilló allí mismo. En el suelo de baldosas frías de la cocina. Con las rodillas crujiendo como ramas secas. ¿Te quiero? No como a un amigo. Te quiero como un hombre quiere a otro. Con todo lo que soy. El tenedor se me cayó de la mano. Rodando hasta el fregadero con un eco metálico. Mi corazón latía como un tambor de Semana Santa. Desbocado. Aterrorizado. ¿Era esto real? ¿O solo otro sueño del que despertaría solo? ¿Con el olor a harina pegado a la piel? No respondí. No pude. Solo lo miré. Arrodillado ante mí. Con la camisa desabotonada revelando el vello oscuro de su pecho. Vulnerable como nunca lo había visto. El aroma a pizza se mezclaba con su colonia. Un olor a madera y mar que me había perseguido en sueños. Quise tocarlo. Levantarlo. Besarlo hasta que el mundo se disolviera. Pero el miedo era un yugo, mi familia. Oviedo. El pan que amasaba cada mañana como penitencia. Levántate. Ale. Susurré al fin. Mi voz un hilo roto. Él obedeció. Pero el daño estaba hecho. Aquel beso que no di. Aquella confesión que no rechacé del todo. Era el principio del fin. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Me despertaba con el eco de sus palabras. El fantasma de su rodilla en el suelo. En la panadería. Amasaba con furia. Hundiendo los puños en la masa como si pudiera moldear mi confusión. Mi padre notaba algo, siempre notaba. Pero lo achacaba al estrés de soltero. Busca una mujer. Hijo. Te enderezará. Reía. Pero su risa era un cuchillo. Alejandro no me escribía, respetaba mi silencio. Pero cada vez que lo veía en el mercado de Fontán. Comprando manzanas asturianas. Su mirada me quemaba. Una vez. Nos cruzamos en la calle Canónigo Flórez. Bajo la lluvia fina que empapa el alma. No te arrepientas de ser quien eres. Nico. Murmuró antes de alejarse. Su paraguas negro fundiéndose con la multitud. Yo corrí a casa. Me encerré en el baño y lloré por primera vez en años. El agua del grifo ahogando mis sollozos. La presión crecía como la marea en la costa. Elena vino a visitarme una tarde. Con sus niños correteando por mi piso. Dejando migas de bollería en el suelo. Estás raro. Hermano. ¿Problemas con alguna chica? Negué con la cabeza. Pero ella insistió. Con esa intuición femenina que duele. Le conté una media verdad, un amigo en apuros. Los amigos verdaderos no te hunden. Nico. ¿Te levantan? Ojalá fuera tan simple. Por las noches. Vagaba por el casco viejo. Entrando en bares como el Fontán. Donde la sidra fluye y los hombres hablan alto de fútbol y política. Bebía solo. Observando parejas heterosexuales besarse sin pudor. Y me preguntaba si alguna vez podría ser yo. Una vez. Un tipo borracho me rozó el hombro, ¿buscas compañía? Guapo. Huí. Avergonzado. Con el corazón latiendo a traición. Alejandro reapareció en mi vida como un eco inevitable. Me llamó una noche de insomnio.
Su voz ronca al otro lado de la línea, no puedo más. Nico. Ven. Hablemos. Fui. Porque el vacío era peor que el riesgo. Su piso olía a café quemado y a libros viejos. Nos sentamos en el sofá. Con una botella de orujo entre nosotros. El licor asturiano que quema la garganta como la verdad. Habló primero, de cómo había negado su propia naturaleza durante años. Casado por obligación social. Divorciado por un vacío que no llenaba nada. Contigo es diferente. Me haces querer ser entero. Yo escuchaba. Con las manos temblando en las rodillas. Mi familia me mataría. Ale. Mi padre. Él es de otra época. Oviedo es pequeña. Chismes viajan como el viento. Él tomó mi mano. Y esta vez no la retiré. Sus dedos eran ásperos. De profesor que escribe en pizarras. Y encajaban en los míos como piezas perdidas. Nos besamos entonces. Un beso torpe al principio. Lleno de dientes y urgencia. Que se volvió profundo. Como si bebiéramos el uno del otro para olvidar el mundo. Sus labios sabían a orujo y a sal. Su cuerpo presionado contra el mío era un mapa de curvas y ángulos que exploré con manos temblorosas. Caímos en su cama. Entre sábanas revueltas que olían a él. Y por unas horas. El mundo se redujo a jadeos y pieles entrelazadas. Fue mi primera vez real. No un encuentro fugaz. Sino algo que me rompió y me rehizo a la vez. Pero la euforia duró lo que un amanecer asturiano, fugaz. Nublado. Al día siguiente. El pánico me invadió como niebla. Salí de su piso al alba. Con la camisa arrugada y el alma en carne viva. En la panadería. Mi madre me miró raro, ¿dónde pasaste la noche? ¿Hijo? Tienes cara de fantasma. Mentí. Dije una avería en el coche de un amigo. Pero las mentiras se acumulan como harina en los surcos de las manos. Y pronto pesan demasiado. Alejandro y yo nos veíamos a escondidas, paseos nocturnos por el Monte de la Espina. Donde los pinos susurran secretos, cenas en su cocina. Con la puerta cerrada y el corazón en vilo. Cada toque era un riesgo. Cada risa un susurro. Él me enseñaba a amarme. A mirarme en el espejo sin odio. Pero yo cargaba el peso de dos vidas, la del hijo perfecto y la del hombre que ardía por otro. La Vica CHAM se volvió insoportable cuando el secreto empezó a filtrarse como humo de chimenea. Un vecino de Alejandro. Un viejo chismoso del edificio. Me vio salir una mañana con el pelo revuelto. Para la semana. Los rumores corrían por la corredoría como regueros de sidra, el profesor y el panadero. ¡Qué cosa más rara! Elena me confrontó en la panadería. Con los niños jugando fuera, la gente habla. Nico. Dicen que sales con él. De esa manera. Su voz era un mezcla de preocupación y asco heredado. Y me dolió como un latigazo. No es de tu incumbencia. Le espeté. Pero ella lloró. Hablando de el que dirán y de cómo mancharía el nombre familiar. Esa noche. Mi padre me esperó en la trastienda. Con un vaso de vino en la mano y los ojos inyectados en sangre. Si es verdad lo que dicen. Eres una vergüenza. Un maricón en mi casa. No lo permitiré. La palabra me golpeó como un puñetazo. Cruda. Medieval. No negué. No pude. Solo bajé la cabeza.
sintiendo la masa pegajosa en las manos como cadenas. Alejandro sufría igual. Su escuela era un nido de víboras, padres que retiraban hijos. Colegas que cuchicheaban en la sala de profesores. Vale la pena. Nico. Tú vales la pena. Me decía. Pero sus ojos se hundían en ojeras. Seguíamos viéndonos. Pero el placer se tiñó de culpa. Cada beso era un desafío al destino. Cada caricia un pacto con el diablo. Yo empecé a beber más. A llegar tarde al horno. A discutir con mi madre por tonterías. Ella rezaba más. Dejando Biblias abiertas en mi mesa. Como si las palabras divinas pudieran enderezarme. Oviedo. Con su catedral gótica y sus fiestas de San Mateo. Se cerraba sobre mí como una garra. En el bar El Llagar. Un amigo de la infancia me escupió: no eres bienvenido aquí. Desviado. Huí. Con el sabor a bilis en la boca. El de Nenén llegó a su límite una noche de invierno. Cuando la nieve cubría las tejas de Oviedo como un sudario blanco. Mi padre me llamó a casa familiar. En el barrio de la Tenderina. Donde el olor a guiso de ternera me trajo recuerdos de infancia inocente. Estaba allí con mi madre y Elena. Sentados alrededor de la mesa de roble. Con una botella de vino casi vacía. Siéntate. Hijo. Dijo mi padre. Su voz un trueno bajo. No era una invitación. Sacó una foto del bolsillo, yo y Alejandro. Besándonos en el parque de Ferrera. Tomada con un teléfono borroso pero inconfundible. ¿Esto eres tú? ¿Esto es lo que nos das a cambio de todo? Mi madre sollozó. Cubriéndose la cara con el delantal. Y Elena miró al suelo. Muda. El mundo se contrajo a esa imagen. A ese instante robado que ahora era veneno. ¿Cómo? Balbuceé. Pero mi padre me cortó: no importa. Eres una decepción. Sal de esta casa y no vuelvas hasta que te cures. La palabra curarte fue el golpe final. Como si mi amor fuera una enfermedad. Un cáncer que se extirpaba con desprecio. Grité entonces. Por primera vez, no estoy enfermo. Os quiero. Pero no puedo vivir mintiendo. Mi madre se levantó. Cruzándome la cara con una bofetada que resonó como un disparo. Pecado. Dios nos castigará por ti. Elena solo lloró. Susurrando: lo siento. Hermano. Salí a la nieve. Con la mejilla ardiendo y el alma hecha trizas. Corrí a casa de Alejandro. Aporreando la puerta hasta que abrió. Con el pijama arrugado y los ojos asustados. Le conté todo. Entre hipos y lágrimas. Y él me abrazó. Su cuerpo un refugio tembloroso. Se acabó. Nico. Huiremos si hace falta. Pero yo ya estaba roto. Tumbado en su suelo como un muñeco desarmado. El frío de la nieve filtrándose por las grietas del alma. Aquella noche. Toqué fondo. Me miré en el espejo del baño de Alejandro. Con los ojos hinchados y la marca roja en la mejilla. Y odié al hombre que devolvía la mirada. ¿Valía la pena? ¿Un amor que destruía todo? Alejandro me encontró allí. Sentado en el borde de la bañera. Y se arrodilló de nuevo, no en súplica. Sino en consuelo. Mírame. Nico. Esto no es el fin. Es el principio de ser libres. Sus palabras eran un bálsamo.
Pero el dolor era un pozo sin fondo. Lloramos juntos, entrelazados en el suelo frío, mientras Oviedo dormía bajo la nieve. El secreto estaba al aire. Y con él, mi vida anterior se desmoronaba como un castillo de naipes. No dormí, velé el alba, planeando un futuro que no veía claro. Mañana. La panadería me echaría, mañana. Las miradas en la calle me apuñalarían. Pero en los brazos de Alejandro. Por un instante. El abismo pareció menos profundo. El turning point se extendió como una grieta en el hielo, lenta. Inexorable. Al día siguiente. Mi padre cumplió su palabra. Llegué a la panadería al amanecer, con las manos entumecidas por el frío. Y encontré la puerta cerrada con un candado nuevo. Una nota en la ventana. Escrita con su letra temblorosa: no eres bienvenido. Reza por tu alma. El barrio despertaba, vecinos que fingían no ver. Pero sus ojos eran dagas. Llamé a Elena, no contestó. Mi madre. En un mensaje breve: te queremos. Pero no así. Busca ayuda. El mundo se redujo a eso, un exilio silencioso. Un rechazo que no gritaba, pero cortaba más hondo. Alejandro me recogió en su coche. Un viejo Seat que olía a tabaco y a libros. Ven a vivir conmigo, dijo. Y yo acepté. Porque ¿qué opciones quedaban? Empaqué mi vida en 2 maletas, ropa. Unos libros de Lorca que nunca leí del todo. El delantal de la panadería que ahora era un trapo inútil. Su piso se volvió nuestro refugio precario. Pero la ciudad no perdonaba. En el supermercado de los Prados. Una cajera prima lejana de mi madre me miró con lástima. ¿Todo bien? ¿Nico? Oí cosas. Salí sin comprar. Con el carrito abandonado. Alejandro perdía alumnos, padres firmaban peticiones para su despido, alegando influencia indebida. Es homofobia disfrazada de moral. Gruñía él. Pero su voz se quebraba. Noches enteras discutiendo, ¿nos íbamos a Madrid? ¿A Barcelona? ¿Donde el Eixample es un oasis arcoiris? Pero Oviedo era mi raíz. Asturiana y terca. Y huir parecía derrota. El aislamiento nos devoraba. Ya no paseábamos, nos encerrábamos. Cocinando pizzas que quemábamos adrede. Recordando aquella noche. El sexo era nuestro lenguaje. Urgente y tierno. Pero teñido de desesperación. Dime que me amas. Le pedía yo en la oscuridad. Y él lo hacía. Con besos que sabían a lágrimas. Pero el peso crecía, facturas que no pagábamos. Amigos que se evaporaban. Una vez. En un intento de normalidad. Fuimos al cine Roxy. A ver una película de Almodóvar irónico. No. La sala estaba medio vacía. Pero salimos antes del final. Perseguidos por risitas de adolescentes. Maricones. Siseó uno al pasar. Alejandro quiso pelear, yo lo arrastré. Con el corazón en la garganta. El punto más bajo llegó en primavera. Cuando las sidras de la feria de la sidra llenaban las plazas. Mi familia organizó una intervención, mi padre. Mi madre. Elena y hasta un primo cura de Avilés. Me citaron en un café de la calle Uría. Neutral. Dijeron. Fui solo. Con Alejandro esperando en el coche. Mi padre empezó,
Hemos hablado con un terapeuta. Puedes curarte. Hijo, Volver a la familia. Mi madre extendió una mano temblorosa. Por favor. Nico, Por nosotros. Elena añadió, piensa en los niños. ¿Qué les dirás? El cura citó la Biblia. Levítico como un martillo. Rechacé todo, no necesito curarme. Necesito que me aceptéis. Mi padre se levantó. Rojo de ira, entonces. Estás muerto para nosotros. Salí temblando. ¿y en el coche? Alejandro me abrazó mientras sollozaba. Se acabó. Dije. Quiero irme de aquí. Pero el verdadero clímax no fue un grito, sino un silencio ensordecedor. Decidí confrontarlos. No con furia, sino con verdad desnuda. Organicé una cena en casa de Alejandro, nuestra casa ahora. Y los invité a todos. Una última vez. Escribí en la nota. Vinieron a regañadientes, mi padre tieso como un palo. Mi madre con el rosario apretado. Elena con los ojos bajos. Alejandro cocinó, fabada casera. Para recordar raíces. Nos sentamos alrededor de la mesa. El vapor ascendiendo como fantasmas. No hubo pizza, aquella inocencia se había perdido. Hablé primero. Con la voz que no temblaba por primera vez, os quiero. Siempre os querré. Pero no puedo vivir a medias. Alejandro es mi vida. Como vosotros fuisteis la de mi infancia. Silencio. Mi padre abrió la boca. Pero mi madre lo detuvo con una mirada. Hijo, ¿eres feliz? Asentí. Tomando la mano de Alejandro bajo la mesa. Elena lloró, lo intentaré. Nico, Por ti. Mi padre se levantó. No con rabia, sino con un quiebro, no lo entiendo. Pero eres mi sangre. No dijo más, salió al balcón. Fumando un cigarro que olía a rendición. Mi madre rezó en voz baja. Pero esta vez. Incluyó mi nombre en sus oraciones. No fue un final feliz de película, fue crudo. Asturiano, lágrimas en la fabada. Abrazos torpes. Promesas frágiles. Alejandro y yo nos quedamos solos después. Lavando platos en silencio. ¿Lo hiciste? Murmuró él. Besándome la nuca. Yo sonreí. Por primera vez en meses, lo hicimos. Los meses siguientes fueron un equilibrio precario. Mi padre no volvió a la panadería, la vendió a un sobrino. Pero mandaba dinero anónimo. Un gesto de amor torcido. Mi madre visitaba. Trayendo empanadas y preguntas sobre ese chico. Elena me dio. Trayendo a los niños. Que jugaban con Alejandro como si nada. Oviedo no cambió, miradas en el mercado. Chismes en los bares. Pero nosotros sí. Encontré trabajo en una librería de la calle Majer. Rodeado de historias que no juzgan. Alejandro siguió enseñando. Con menos alumnos pero más pasión. Paseábamos de nuevo por el Naranco. De la mano a veces. Desafiando al viento. Una tarde de verano. Con el sol bañando las cimas. Alejandro se arrodilló de nuevo, esta vez en el parque. Con un anillo simple de plata asturiana. Cásate conmigo. Nico, No huyamos, construyamos aquí.
Dije sí. Con el corazón lleno. Mientras niños jugaban cerca y el mundo seguía girando. Hoy. Amaso pan en casa. Para nosotros. No es el negocio familiar. Pero es mío. Mi padre nos visita a veces. Callado pero presente. Bebiendo sidra sin preguntar. La herida cicatriza. Deja marca. Pero también fuerza. ¿Valió la pena el dolor? Sí. Porque en el fondo. El amor no es pizza quemada ni confesiones arrodilladas, es elegir levantarse cada día. Con el alma al descubierto. En una ciudad que te vio caer y te vio renacer. ¿Y si hubiera dicho no aquella noche? ¿Seguiría amasando mentiras? La vida no da segundas invitaciones. Solo primeras. Ardientes. Inevitables.